Governu aprova votu pezar no dekreta lutu nasionál ba falesimentu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo durante semana ida. Enkontru Konsellu Ministru Estraordináriu segunda ne'e aprova votu pezar no deside dekreta lutu nasionál ba falesimentu eis-Prezidente Repúblika, atuál Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé hanesan mós figura ida ne'ebé iha influénsia iha luta ba libertasaun nasionál. Lutu nasionál halo iha territóriu nasionál durante loron hitu, hahú husi tuku 3 lokraik iha loron 22 fulan Juñu to'o tuku 12 kalan iha loron 28 fulan Juñu, ho bandeira nasionál hasa'e to'o ai-riin klaran de'it ka meia haste iha edifísiu públiku hotu-hotu, inklui embaixadas, konsuladus no reprezentasaun sira seluk Estadu nian iha rai-liur. Francisco Guterres Lú-Olo mate ho tinan 72 iha ospitál ida iha Kuala Lumpur, Malázia, hafoin halo tratamentu intensivu durante fulan ida. Ita husu konsiénsia ba joven sira, konsiénsia ba povu, katak ita hotu triste, tanba ita-nia líder nasionál ida lakon iha ita-nia leet. Sira ne'ebé ke sobrevive husi luta ne'e la barak. Tanba ne'e mak dia por dia ita sempre haree katak la'ós de'it katuas sira, maibé joven sira iha Prezidium Juventude Loriku Asuwa'in mós barak mak ba daudauk. Tanba ne'e ita husu konsiénsia para ita iha konsiénsia oinsá ita bele respeitu, fó onra i glória ba ita-nia saudozu. Servisu la'o normál, hotu-hotu mantein servisu i mantein ba orasaun. Lú-Olo moris iha Ossú, munisípiu Viqueque, iha loron 7 fulan Setembru tinan 1954, nia dedika parte boot husi nia moris ba luta libertasaun nasionál, kaer responsabilidade oioin iha rezisténsia durante okupasaun Indonézia, hafoin Konis Santana nia mate iha tinan 1998, nia asume lideransa polítika rezisténsia timorense nian. Iha tinan 2001, Lú-Olo eleitu nu'udar prezidente Asembleia Konstituinte, órgaun ne'ebé responsavel ba elaborasaun Konstituisaun Repúblika, hala'o mós knaar nu'udar prezidente Parlamentu Nasionál husi tinan 2002 to'o tinan 2007, no eleitu nu'udar prezidente Repúblika iha tinan 2017 to'o tinan 2022. Francisco Guterres Lú-Olo hetan kondekorasaun ho kolar Orden Timor-Leste iha tinan 2009, Grande Kolar Orden Timor-Leste iha tinan 2022, no mós Grande Kolar Orden Infante Dom Henrique, ne'ebé atribui husi Repúblika Portugeza iha tinan hanesan, hodi rekoñese ninia kontribuisaun ba Timor-Leste no ba hametin relasoens entre nasaun rua ne'e. Ho alterasaun ida-ne'e, governu fó omenajen ba membru ida ne'ebé importante iha luta libertasaun nasionál, no hato'o sentidu kondolénsia kle'an ba nia família, no mós ba povu Timor-Leste, hodi rekoñese legadu, dedikasaun no servisu ne'ebé Francisco Guterres Lú-Olo fó ba konstrusaun de Timor-Leste ida ne'ebé livre, demokrátiku no soberanu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.